أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Fura Rohingya koumore ze ziyót asó, yían mazé beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé Allah Rabbul Izzotor cúkuriya, yar baade Bangladesh government ar public or beca beci cúkuriya, zehetu añárálla buli ere lagatar mehénnot gorat asé. Yar baade zaiyóre zin Rohingya koumor bútore añárar mozlum báiyain ókkol, murubbi hozorot ól, alem ulama hozorot ól, youth student ókkol, añárar maa boináin ókkol zun asé, zetará niki UCR ore criticize gorer, onorar beca beci cúkuriya. Kiyólla hoilé criticism ore accept gorí zodi no fare de tákile hasil no gora foribo, ek lombor. Dui lombor mazé zodi criticize gorí yá no táke de tákile sóiyi gán aibo kene? Etolla zetará niki UCR ore mocuwara dór ar criticize gorer, onorare beca beci cúkuriya. Te añára onorar criticism ore fúni zeddúr fari eddúr eslah goríballa buli añára kucicor mazé así. Acá gorí onora dua goríba, Allah taala añárare monzile moksud foijjonto foóñsi faribálla, mehénnot goríballa toufik debán. Yar baade aziya hoi ekkán topic loi hotá hoiyum, ek lombor mazé óilde añárar UCR or member ókkolor kessú hotábattiri hoiyum, yar baade zaiyóre ezalatu cor biccor dui lomborot. Tin lomboror mazé zaiyóre kidnapping or mosala. Tinnán issue loiyóre aziya hotá hoiyum, acá gorí onora meherbani gorí video gánore no taniban, like comment or dorhar nai, walakin fottí zone fúniban. Fúni baade gom lager, beci bála hotá hoiyé, en no hoibar, Allar waste onora amol goríballa buli toufik diban, kucíc goríban. Yar baade añáttu zodi honó golot ói de tákile onora añárare eslah goríba. Ek lombor mazé óilde UCR or member ókkol. Alhamdulillah, onora aziya beca beci kessú 8, 9 mac, 10 mac foijjonto ódde onora beca beci mehénnot goror. UCR or member ókkole onorar beca beci tehe dilor cúkuriya UCR or torfóttu. Yar baade UCR or member ókkol zin asé, in honó firista no ze, itarattún hotá fosili óibo. Te zetará niki ze ziyót asó, yían mazé UCR or honó member ókkol endilla illegally ham goijjé de tákile, kanunor hélaf ham goijjé de tákile, honó ekkán honíkkare onnai goijjé de tákile, Allar waste onora social media r mazé no hoi, directly añárattún action loibar zaga asé, UCR ottu diyan office asé, ekkán Camp 15 ar ekkán Camp 1 or mazé. Onora proof só loiyóre office or mazé sisíyan zanai fariba. Incállah UCR e sisíyanor responsibility loiyóre zengori fare engori hól goríballa buli ore cesta goríbo. Onora Allar waste añárar koumor mosala añára hól goijjum, añárar koumor hotá loiyóre oinno gair koume añcibo de tollai. Onora koumor honó hotá táke de tákile social media r mazé tanatani no gorí, ziyán mazé zaile goille hoile ham óibo, yían mazé zaiyóre effective cooperation goríballa buli añárattún aros gora zar. Acá gorí onora samne zaiyóre onora ze honó ekkán koumor bútoror mosala asé, yíanore nizor bútore hól goríballa, ziyót zaile hól óibo, yían mazé ítarar loi cooperate goríyore hól goríballa cesta goríba buli. Ekkán hotá óilde yían. Dusra nombor mazé óilde ezalatu cor biccor. Yían ekkán óilde boro ekkán kaida Arabir mazé. Añár gaar mazé zodi fecab goijjé de tákile yían ekkán hóraf nafak jinis, yíanore zodi añáttu fak gora fore, añáttu fak jinis diyóre nafak jinis inore dúa foribo. Yían óile zodi se nafak jinis di zodi añára abar sisíyanore saf goittó sai de tákile, sisíyan honódin fak no óibo. Ibáre hoó de ezalatu cor biccor, yían córiyotor mazé jaiz nai. Toi ehón añára Rohingya koumor bútore báiyain ókkol beca beci asé, murubbi hozorot ól asé, alem hozorot ól asé, mastor ól asé, añárar maa boin ól asé, student ókkol asé, youth ókkol asé, beggún insan. Óito fare, beggúnottú gollot óit fare. Gollot ón mani yían insanor fitorot. Te gollot yíanore zodi onottú añáttu saf gora fore, gollot yíanore, hóraf jinis yíanore zodi añáttu saf gora fore, ódode hóraf diyóre saf goittó sai de tákile saf no óibo. Ziyánore hoó de ki ezalatu cor biccor. Yíanore añáttun gom ciz diyóre, jaiz ciz diyóre, fak ciz diyóre saf gora foribo. Zeéndilla fecab goille fecab loi dúile fecab yían fak no óibo, endilla areggúa báiyottún ekkán tán no fai gollot ói giyé, yá hóraf goijjé, yíanore zodi añára hóraf hoiyóre arekkán hóraf di bodola di de tákile sisíyan gom no óibo. Etolla ze báiyottún añárattún endilla gollot ókkol óibo, koumor bútore bul buzabuzi ókkol óibo, iínore añára beggúne cesta goríyum, añára ibáre bálai diyóre bodola dibálla. Example, uggúa maincé ekkán hóraf ham goijjé, one ekkán hóraf, aññí ekkán hóraf ham gorí ibáre bodola dilam. Te hóraf goijjé de ibá loiyóre aññí loi forok ki óibo? Etolla hóraf di hóraf gora no za, hóraf goijjé de ibáre gom goríyore añára bodola di, ziyán Islamor cíkka asé yían. Yíanolla buli ore onoráre aros goríyum, koumor bútore zetará no buzí no sinti, ya buzí sinti ziyán atikka ekkán golot solot ham gorér, yíanore onorá añára arekkán hóraf diyóre bodola no diyum, bolke bálai diyóre bodola di muúmikká koumoré thík goríbolla bóliyóre añár torfóttun aros gorá zar. Tin nombor tofik óiye de, kemor mazé ekkán mosala solér, ziyánoré kidnaping buli hoó. E kidnapingor mosalar mazé añára hoitó saiyum de, hodin hotá reality, acá gorír bec bák añárar báiyain de zane, kemor mazé Rohingya koume zane, zanileyó ar motto siccán ehsas óibolla bóliyóre añí onoráre ekkán share goríyum. Yían óilde kiyán hoilé kidnapingor mosala. E kidnapingor mosalar mazé añí diyán ekkán aní kissú onoráre hoói. 21 tarík Jun 2026or mazé ekkán kidnapingor mosala óiye, onorá añára beggúne zani, uggúa forinna fua Sitang giyat Fonnafuri aibór mazé Rengorottú kidnap gorí félaiye en hoiyóre social mediar mazé beci viral. Itará legal action or mazé zai law enforcement agency ókkol loiyóre cooperate goijjé, torónor zoriya ibáre uddár goijjé, zentú gorá forinto gorí aní baade fisór fisór mazé ziníc, zibáre uddár gorí aní baade fisór mazé law enforcement agency ókkole ibár feedback loibálla bóliyóre muúntu házir goijjé. Étun mazé ibáye feedback dedde, hóde añáre honikka kidnap goijjé de no, bolke añár maa bafottú añí 2 lak tiañ usul goríbolla bóliyóre añí kidnap óiyi de. Ekkán mosala óilde yían. Toi iín onorá beggúne zano, yían gótona añí victimor dignity lla bóliyóre añí ibáre nam dóriyóre onoráre no hoóir, onorá honikkattú zainto mone hoilé GC yían detail añárattú zani faribá. Ekkán yían. Arekkán mosala, 22 tarík July 2026. Areggúa manúic kidnap óiye, onorá social mediar mazé deikkó, toi kidnap óiye de ibáre, ódode zettór mazé uddár gorí aiccé, law enforcement agency ókkole zettór mazé ibáre samne boi gorá keén óiye de detail zanibálla saiyé, ibáye juab diyé de, hóde añáre honikka kidnap goijjé de no, añár family r pressure or zoriya añáttu ki ówa foijjé de, kidnap ówa foijjé de, bolke oinno tháthiya nengengor mazé prong óibolla, en hoiyóre ibáye feedback diyé. Toi bái, en ekkán hoitó saidde endilla diya real case ó asé, mogor diyan ekkán fake case or zoriya fura koumor uore effect gorér, e kisimma jinis no gorón koumottún beci dorhar. Ekkán añár torfóttu mocuwara aite mone hoór. Ar ekkán óilde, dui zon endilla ham gorónor zoriya gorí zargói hodúne bonnai ór ar hodúnor. Individual hodún mamalar zoriya, mesalor torore, online juar zoriya, tiañ foicá añára féler yíanor zoriya kidnapingor mosala kissú kissú ór. Yíanoré zodi añárattún homaitó mone hoódde gile, añárattún beggúnottún cooperate gorá foribó, beggúne fúañti mili zuli fottí uggúa koum báiyain de mili zuli zodi añára sis yíanoré bon goittó saidde gile, incállah, ula sis bon ói zaibo. Yar baade camp 9 ot ekkán mosala óiye, onorá hoi faro, uggúa fua, gura masum bacca, kidnapingor mosala loi mara giyé. Ibáre zettór mazé law enforcement agency ókkol loi cooperate goijjé, zibá niki real perpetrator asé, ibáre law enforcement agency ókkole lot faiyé, ibáre dóijje de yían onorá zano. Yar baade camp 11 or ekkán mosala asé, yíano onorá itarar victim ókkolor law enforcement agency loi cooperate no goilleyó, onorá media ókkolor mazé deikkó, jinis ín media cooperate gorónor zoriya Rohingya koumor cooperation loiyóre sis ínoré itará handle gorédde onorá dekór. Te etolla ar hodún beca beci mosala ókkol asé, onorá dekór beggúne, kemor mazé mosala beca beci soler, beca beci ór. Ere añára ekkán beci mosala loi face gorídde óilde, zetará niki real victim asé, itará ziyór mazé zaiyóre complain gorá fore, law enforcement agency ókkol loi mila fore, itarare zaiyóre legal action saibálla complain, jinis yían loi cooperate gorá fore, yían no gorér. Bolke zaiyóre jinis ín loi kissú fabricated case ó asé, banawati case. Ze banawati case ínor zoriya Rohingya koumor bodnam ór, bolke éilla ekkán case gorí baade, ziyór mazé zaiyóre jinis yíanolla complain diya fore, yían mazé no di, tháthiya nengeng zaibolla buli ziyór mazé zaiyóre complain diya fore, yían zai complain dergói. Toi bái, en ókkol báfon onorá, Allar waste báfon, hodúne hodún éilla golot golot case gorónor zoriya ar hodún bála bála manúic zin añárar bútore asé, toi elzam ín zar kiyólla, añára beggúne cooperate no gorídde tolla. Etolla añí acá goijjum bazi ól, báiyain ókkol, boddo ókkol, murubbi ókkol, onorá reality re expose óibolla beggúne cooperate gorí, añára koumore añára rasta deháibolla añára stand gorí. Añára hotodin ar ekzonor gulam tákiyum? Añára hotodin ar ekzonor hotá fúniyum? Añára ar hotodin ar ekzonor uore borosa gorí tákiyum? Añárare añára stand gorí, añárare añára tiyai, añárare añára beggúne cooperate gorí, mili zuliyóre koum ibáre muúmikká loi zaibálla añára cesta gorí. Te acá gorí, beggúnore meherbani gorí, añára hoilam de hotá gín onorá amol goríban, ar cooperate goríban, ar honó golot solot óile maf goríban, honó zodi búl de kedde gile onorá añárar loi sorasori zugazug gorí, añárar búl ínore thík goríbolla onorá mocuwara diban. Ar honókkán zodi añárar UCR or honó membar ókkole zodi honíkkare onnai goijjé de gile, onorá sorasori añárar ofisor mazé aiyóre proof só jinis ín añárare diban. Incállah UCR e jinis yíanore completely tarare action loiyóre muúmikká añárar UCR e éilla ham no goré de yían, UCR e koumor faidalla, koumor hókolla, koumoré faida dibálla, koumoré nejat dibálla uiththé de yián añára incállah onorar commitment, añára yián ammá de aijjó stand así. Onora zodi beggúne cooperate goródde de gile, uggwá responsibility, uggwá representative bonon mani bana tará zimma no, zin sodharon public, zonogon, báiyain ókkol asé, añárar maa boináin ókkol asé, beggúnottú responsibility di ki hoó de ibáre tikai rakón, ibáre muúmikká loi zon, beggúne cooperate gorón. Te acá gorí añárar part ottú añára responsibility adai goríbolla cesta gorír, baki faisala Allar uore, Allaye ziyán gorí añárar mazé añára razi. Ar public or torfóttun, sodharon añárar Rohingya mozlumor torfóttun beggúne cooperate goille añára yián muúmikká loi zai faijjum, yián ore onora gorí zaiba buli acá goijjum. Onora golot óile maf goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.